Helo, eirian dwi. Croeso i'r cwrs Canolradd. Yn y fideos yma, da ni'n mynd i helpu chi efo gwaith newydd. Gwaith gramadeg a gwaith efo patrymau. Wrth gwrs, siarad sy'n bwysig yn y cwrs Canolradd a fyddwch chi'n neud y siarad i gyd yn y dosbarth. Ond, da ni'n mynd i wneud fideos bach i helpu chi efo bob uned efo'r gwaith newydd. Rwan, yn uned 1, does na ddim gwaith newydd, felly adolygu yda ni. Da ni'n adolygu prif batrymau ac amserau y ferf, the main verb tenses. Felly, thema uned 1 ydy cyflwyno, to introduce. Felly, mi nawn ni ymarfer y patrymau yn defnyddio yr gair cyflwyno. Iawn? Oce, felly, sut mae deud I introduce, neu I'm introducing? Triwch. Dwi'n cyflwyno. Iawn? I have introduced. Dwi wedi cyflwyno. I will be introducing. Mi fyddai'n cyflwyno. I would introduce. Mi faswn i'n cyflwyno. Yn y gorffennol, I was introducing. Ro'n i'n cyflwyno. Ro'n i'n cyflwyno pan naeth y golau fynd i ffwrdd. Iawn? Oce. Ro'n i'n cyflwyno. Reit. Ond beth am I introduced? Wel, mae gynnwch chi ddau ddewis. Iawn? Mi nes i gyflwyno. Gret. Neu, byr, short form, mi gyflwynes i. Mae'r ddau yn iawn, a mae'r ddau yr un fath mewn ystyr. Iawn? Oce. Ond, gwrandwch, da ni wedi deud dwi, ro'n i, mi fyddai, mi faswn i. Mae nhw i gyd yn dod o'r ferf bod. Iawn? Felly rhaid i chi gael yn ar ôl. Iawn? Dwi'n, ro'n i'n, mi faswn i'n, mi fyddai'n. Neu dwi wedi. Iawn? Oce. Felly, a wedyn dim treigliad. Oce? Wedyn, mi nes i gyflwyno, patrwm gwahanol. Neu, mi gyflwynes i, a mae hwnna'n fyr, short form. Iawn? Right. Beth am i ni ymarfer efo y gair darllen a'r gair llyfr? Iawn? Felly, sut ydych chi'n deud I'm reading a book? Dwi'n darllen llyfr. I have read a book. Dwi wedi darllen llyfr. I was reading a book. Ro'n i'n darllen llyfr. I will be reading a book. Mi fyddai'n darllen llyfr. I would read a book. Mi faswn i'n darllen llyfr. I read a book. A defnyddiwch nes.
Mi nes I ddarllen llyfr. I read a book. Byr. Mi ddarllenes I lyfr. Sylwch treigliad yn y byr. Yeah? Mi ddarllenes I lyfr. Cofiwch y treigliad meddwl. Iawn. A dyna'r amserau. Be am I ni adolygu negyddol rwan? Iawn? Felly, dwi'n deud brawddeg, a dwi isio I chi deud yr un frawddeg yn negyddol. Okay? Felly, dwi'n deud dwi'n mynd, a da chi'n deud dwi ddim yn mynd. Hapus? Okay, right. Dwi'n darllen. Dwi ddim yn darllen. Mae hi'n darllen. Dydy hi ddim yn darllen. Mae o'n darllen. Dydy o ddim yn darllen. Mae o ar ward 9. Dydy o ddim ar ward 9. Roedd o ar ward 9. Doedd o ddim ar ward 9. Cofiwch, roedd, positif, doedd, negyddol. Iawn? Okay. Roedd ei bartner o ar ward 9. Doedd ei bartner o ddim ar ward 9. Mi fydd ei bartner o ar ward 9. Fydd ei bartner o ddim ar ward 9. Mi fydd ei bartner o'n ymuno efo ni. Fydd ei bartner o ddim yn ymuno efo ni. Fyddi di'n ymuno efo ni? Yr un frawddeg, same sentence. Fyddi di ddim yn ymuno efo ni? Iawn? Os da chi eisiau wneud o eto I ymarfer, gnewch yr un peth eto efo'r fideo. Ond, I orffen, da ni'n mynd I ymarfer 4 cwestiwn. Iawn? Oce, felly, y cwestiynau ydy presennol. Be da chi'n wneud? Iawn? Be oeddech chi'n wneud yn y gorffennol? Iawn? Be fyddwch chi'n wneud yn y dyfodol? Okay. A be fasech chi'n wneud yn yr amodol, conditional. Iawn? Okay, felly, dwi'n mynd I ddeud be dwi'n wneud, be o'n i'n wneud, be fyddai'n wneud a be faswn i'n wneud, a dwi isio I chi ofyn y cwestiwn. Okay? Iawn, felly dwi'n deud yr ateb be ydy'r cwestiwn. Okay, driwn ni. Iawn, felly, dwi'n wneud swper, da chi'n gofyn be da chi'n wneud. Hapus? Iawn. Dwi'n wneud brecwast. Be da chi'n wneud?
Faswn i'n helpu. Be fasech chi wneud? Ro'n i'n chwarae pêl-droed. Be oeddech chi wneud? Mi fydda i'n edrych ar y teledu. Be fyddwch chi wneud? Ro'n i'n dysgu mewn ysgol. Be oeddech chi wneud? Dwi'n neud te. Be dach chi'n neud? Mi fydda i'n gweithio yfory. Be fyddwch chi'n neud? Neu be fyddwch chi'n neud yfory? A dyna ni. Felly, da ni wedi adolygu amserau'r ferf a da ni wedi adolygu rhai cwestiynau. Iawn? Tro nesa yn uned 2, mae yna waith newydd. O'r gorau, welai chi yn uned 2. Hwyl am y tro.